Amasapen in tuni khoa Impact TV Kuki Channel na veu jouse, keima Joy Khongsai in kahin lem uve. Tuni khoa chipin tahei talk show a kihoulimpi diu chu hile, phat sot tahpi in anga lal jing u, kihoulimpi dinga in adeisah jing u mi khat chu ahin, ama chu koima dang ahipon, lasah langa min phao mama jing Pu Thangcha Khongsai chu ahin, tuhin ama jong studio a um tan, ama lemna ana nei u hitin, chule kihoulimna jong ana pan pai jeng u hite. Pu Thangcha, amasapen in tuni khoa chulai muna dammo sasai jongle chun nahung thei a kihoulim thei a i um jeh in Pathen kathangvah in, chule nangma kahin lem in kipa thu jong kahin sei e. I kihoulimna jong ana pan pai jeng hitin, kihoulimna i pat theina dingin nangma namin lhing ipi ham, koi cha nahi ham, chule hoilai a koi khoa cheng nahi ham ti ho nangma chang kiphonna neokhat nahin neipeh thei diu ham? Kakipah e. Kei kamin kanam miten eihetna Thangcha Khongsai. Chule kamin tah hi Sojathang ahin, kapu min chu Thangso Sojathang kahi e. Chule kanu kapa ahing nalai in, adam nalai in, kapa min Dothang Khongsai ahin, kanu min hi Kimning ahi. Chule amani a kona chapa tahpen kahin, chule aneopen kanao khat aumin. Keini lengleng kahi lhonin, keini kikah a chu numei khat le pasal khat ana umlou ahitai. Chule tutua hi L Lunminthang Khongsai haosa hina a kaumna, Mongkot Chepu Litan na, Ukhrul Road a Mongkot Chepu Litan a kaum ahin, kakhomin chu chu ahin, chule kajinu min Hatngaikim ahin, mi tampin ahetna chu Kimi tia kakou u ahin, chule keini a kona chapang numei thum toh tuhin kaumin, kabon uva insung member ti dina, kapa mopohna noiya insung member get, mi get kaum uve. Hiti chu hin kakhomin toh kamin ho chu chu ahi. Kipa um lheh jeng e Pu, inchen lhingtah a cheng, insung kikim kei a cheng nahi tauvin, kipa um lheh jeng in ahile tuhin, masang chun Joldei la ti tau tin, hiche ho la nasah lai a chun namin masang a hin Lucky kiti khat hin ana koi jin, hiche Lucky hi nangin nakisah ham, ahilouleh koin nasahpeh ham, hiche Lucky hi namin nahin kisah dan hi neokhat nahin seichen peh thei diu ham? Keiman kakisah ahi ti jeng in a. Ajeh chu, mi khat in alungtup amolso kiti hi mi vangpha ahi. Mi tamtah hi lungtup molso jou lou um e. Ahin ken kalungtup kamolso pa hi mi vangpha kahi. Hijeh chun min amin masanga lasa ho nakikoi ho kavet le, kei vang mi vangpha kahin. Ajeh chu kalungtup kaneo a patna lasa kahung thanopna kalungtup khat sodoh thei a kaum pa jeh a chu, kamin masanga chu Lucky ti chu Chunglet ti kana deisah jeh a chu, loi le paite koma chu Lucky Thangcha kahi ding ahi ti chu kana sei a, keima tah in kana kihap ahi. Kipa um lheh jeng e Pu, Lucky Thangcha nakisah lona nahin sei tan, mipi ana lungdong tampi um jongle tunia chu ipi jeh a nahin kisah ham ti chu ihe cheh tauvin. Ahile abanchal kit le hen tua hi, tuni jong hi kihoulimna jong hi tahsa dammo sasa ahung nahin, chule nadammo chungchang jong hi mi tampi in aja in social media ho jong akimu in, ajat jat akisei in nadatna hi ipi ham ti chu nangman ahithei ding le mipi ho hetthei dinga ipi natna pen ham ti chu nahin seichen peh thei diu ham? Kadammona, kanatna hi, mi pao a sei ding tan tin, diabetes, junlhum ahin, chule hepatitis C atin, thin natna hi ding dan na. Hiche teni hi kanei kop ahin, mi tamtah chun nasei bangin kanatna chungchang a hin, ipi tin nadammo ham, ipi ti ham ti chu eidong un. Ajeh chu kalhahsamna mu teng uleh hin kanatna hetnom jiu ahin. Langkhat a sei ding chun, hiche dammona hi thupi behseh ahipon. Kahilchen be nomna chun, hiche natna hi Pathen in kalhagao a, ahilouleh lhagao a kadam theina ding le, lhagao a kahat theina ding le, ahilouleh mi tampin kei a kona Pathen loupina kanam miten amu theina dinga hiche natna hi poimo tah ahi. Hijeh chun Pathen in lhagao le tahsa, lhagao a hatna ding le lhagao a halna dinga Pathen in lou tabang a eipeh khat ham kadammona hi. Tia chu kadammona hi lungmonpi joh kahi bouvin, kanam mite tamtah in kadammo jeh in eilungset jongle, hiche dammo pa chu gel thupi behseh louvin, kadammona hi Pathen in eikouna ahin, chule kanam miten jong kei a kona Pathen loupina amu hiding ham tia kalungmonpina pa joh hi ihavetpi diu kadei in, kadammona sangin lhagao hinkhoa kalungmonna pa joh hi mong le ti hi kasei nom e, kadammona chungchang a na. Kipa um lheh jeng e pu, hitia masanga nadammo thu akija social media hoa nalim ana kimu a chun, nalim chu iti sei ding ham, ivet le vou jong nat jong um thou in na, hijongle tuni chulai a nahung kalson a ikihoulim le, nang jong nahal that jeng in, chule nathusei ho jong chu ijah le lungmon mon um jeng in. Tua nahin sei ma banga chu Pathen in nang dinga, iti sei ding ham, chea kona hi nadammo a kona nanam mipite ho tilkhou thei joh a nahin koi a, hitia nang lunglen tah a mi nahin tilkhou te ho hi kavet le kei jong, keima tah in jong kakitilkhou in jeh chun nachunga avel in kipa thu kahin sei in, chule Pathen jong ithangvah kit in ahi. Amen. Ahile tuhin, mabana lasah lama hung lut pai jeng le hen, chi lasah hi nathanopna hi naneo a pat nahung thanop ham hiloule iti, kum ijat vel nahung hi a nahung thanop ham, chule nalasah lama nahung lut dan thusim hi mipite ho het thei dinga neokhat nahin seipeh thei diu ham? Kakipah in, kei hi kaneo a pat ahin. Kahinkho het a pat a la lunglut mi kahin. Chule kasei be nomna chun, kapu hi lami ahi. Kapu Thangso hi. Amin lou kahin, kei Sojathang kahi. Kapu kakilo ahi. Kapu chun lhangsung le ahiloule khosung vengsung kah a ana sa ahi. Kei vang chun nampin kasa tan na. Tuhin kapu hing nalai le ti jong hi kalunga aum jin ahi. Ajeh chu kila son ahin. Hichu khanggui a chi khat aumin, hichepa chu kachan ahi. Kati dan chu lasah kathanop dan chu na. Hichan geiya chu kathisan a hi, kapu a pat a, kapu kapa a pat a lasate kahung hi uva. Hiva chu kathanop dan chu, ken jong kathanoppi dan chu, mihem in akisemthu a ong eiho beh hilou. Khanggui a pat a hung a thanopna pa chu kati na. La kathanop dan chu hichan chu ahin chule, masang chun kiti le kihenbehna hijongle, lom ana kikon ji. Lom dung ahin, kakoma hi mi abung nom lou jong um, abung nom jong um, ajeh chu la hi kasah ni lumlum hi chu natoh toh lasah hi kakom. Hichun lasah kalunglut dan dan chu iti kisei ding tam. Seithei khat a kagel hi, lasah hi kalunglut behseh in thepna dang hi kanei lou. Lekha sim lam jong kalhasam tan. Thil dang dang kiti hi min football a peh chu ground a thil abol. Kei chu kamao. Hitobang chun lan kahung lunglut in kalunglut dan hi la tilou hi thil dang bol thei kanei poi ti hi seithei pen e kalunglut dan chu kati na. Ahi chu athem kahi pon, ka o hi ngai a ahiloule lasah hi them kahi louvin kei hi alunglut joh kahi, nidoh dan chu kadei in na. Kei kalunglut pa hi ahi. Ahile pu, chi la nalunglutna a kona hi chi first nanga dinga record nahin bol masat pen ti tau tina. Studio a record nahin bol masat pen la hi ipi la ana hi ham ti jong chu mipite ho het dinga nahin seipeh thei diu. Studio a kakhum masat pen kavangphai. Ahiloule, lucky kan kihap masatna pen ti di tan tin na. Kan khum masat hi, nam miten jong ana jan tin, ni em banga melhoinu kiti ho. Ka umpi le na phun sei, ahiloule, na lungtup alen e, kiti ho, ahsi kibom, kiti ho. Hicho khu keima kapatna kana khum la ahi. Kipa um lheh jeng pu, la chu khat seh seh hilou a, album khat chu thakhat na na khum jeng dan na. Kipa um lheh jeng ahile, tuchan a hi, nangma gel dan a hi, alhangpi a hi, joldei la hi hen lang gospel la hi jongle, gospel la ahiloule, achom chom a kisei le, joldei la ijat tobang na semdoh a, chule gospel la ijat tobang kisemdoh tante tia, kisadoh tante tia na gel am? Alhangpi in kei hi kavangpha in. Ajeh chu la hi tamlou chu ken kasa hi. Cassette khat, hiche na lungtup alen e a first tape kei a dinga. Hiche cassette toh, amin chu ka cassette min titi le, alang chu audio cassette ana chi nalai a. Lungsung Mitlhi kana tin. Cassette hiche toh chun kasem in. Chule, Laidang Lengpong hi kiti toh. Cassette hi la hi 20 val bep ding ahi. 30 lhinglou ding ahi, love song kasemdoh. Chule kasahdoh ahi. Chule gospel hi khat bou kasem ahi nalai in. Kala sem chu tua sahdoh nailou jong aumin. Ahivanga kasahdoh kiti le kakhumdoh hi, la hi get tobang, ko tobang hi kasahdoh ahi nalai. Exact chu kahepon na. Hiche ko ho 10 ho bep mi kasahdoh tobang ahi nalai. Gospel. Hijat bep chu hi nalai na. Kipa um lheh jeng e pu, ajo a nahin sei bang chun lucky na kiti hi, na kiti hi na mauvin, na vangpha lheh jeng in la, 30 jong lhing nailou ding, hijat lah a chu um ding hi nalai hijongle, mi tampi hin Kuki nam sunga hin nahelou behseh hi, lasah lam hung kisei tengle nahelou behseh aum pon na, hijeh chun navangpha mama jengin kei jong kahin kipapi in ahile, tua hi ajou a hin sei ma bang chun eiho hin la hi joldei la chule gospel la hiloule Pathen la tin ikhen uvin na. Ahile hiche nangma geldan a hi la hi hitia hi khen ding mong ahi nati am, hiloule la hi la cheh cheh ahin, khen angai poi nati am, chuchu gospel la le joldei la kikhet dan hi na, nangma mudan a neokhat nahin seipeh thei diu. Kakipah e. Hiche thupa hi thengtah a seiyin, hitia hi i um diu ahi ti jeng vang chu seingam beh in kagel pon na. Ahin keima pom dan chu in sei inge. Ahi chu la hi love song, gospel aumin. Hiche thu isei ding ahile chun, akikheh dan iti teng ahile chule, ken kageldoh la hi Bible in iti asei am, Pathen thu chun iti asei am ti pa hin veleu hen. Thengtah chu nangin neidoh banga hi kachena jousea mi eidong aumin. Eidong ti chu love song le gospel ipi kikhehna um a, nangin gospel la nasah ham, love song nalelhah jeng ham tia eidong aumin. Ken amaho kadonbutna a chun, nahon gel uvin, asempa vahchoi thupi ham, asemsa ho vahchoi thupi ham? Ken kahin geldoh in vang, asemsa ho hi akivahchoi a jong aphachom aumpoi. Ajeh chu kikim kal a choina chu lolhing hon in katin, kicheng hon leng mao lo aume. Na. Ahin kakicheng hon thotho lou. Ijat in kimao intin, ijat in kilunghel intin, ijat in kilachoi jongle, Pathen phatsah lou ahile chun hithei lou ahi. Hijeh chun hichun avetsah chu man lou ahi bouve. Na. Kei kilah dan kati ahi, nangin nakilah dan chu ken kahepoi. Kei kilah dan a chu kati. Hijeh chun la kiti thupi dan jong Facebook ho ahiloule thil dang dang a jong kajih in, hitabang chun la kikhet dan chu, vangam ngaiya mao mao ding Christian ahin, leiset a koiham khat mao, ngaiya mao ding chu kihilou e. Hichun tahsan chate Zion khopi ngaiya mao dingte hibouvin, leiset a khat le ni kingaiya mao a hinkho ahiloule setna ahiloule ipi tam khat na lhasetna a mang dingte kihilou e. Hichun ken kageldoh in vang, love song le gospel kikheh kiti le, Pathen in avahchoi lasa dinga eidei ahin, koiham khat ngaiya mao mao dinga eidei lou jeh a chu Pathen in penthahna hi kalungsunga eikhumpeh a, ama kouna kachan ahin. Hichun love song le gospel kikheh dan vang hi Bible chang khat a pansa kit leng, Deuteronomy bung 4 chang 19. Hiche sungin aseina a chun, vantham jol a namu ho, nisa hihen lhathah hile, ahsi geiyin jong chibai boh dauvin, Pakai na Pathen un hicheng hi vannoi mite dia apeh thilsem ahibouvui. Pathen loupina chang hen. Hichepa hin ivet ahile, ahsi kibom kana sa hen. Ahsi kibom ahile full moon jan. Lungdei toh thimthu kalalna. Kiti kamao chu kei. Kadomunu toh kakikhen jeh a chu. Pathen, nang phatsah lou hibouvinte. Ahoi hijongle Philippi bung 4 chang 4 in, nangho kipah jing un ati bangin, kadomunu toh kikhen jongle nang toh kakikhen pon, kakipah thotho ve ti ana hile. Langkhat a thusim chu hoi ding chu. Na, hiche sanga jong. Hitabang khat hi aumin, hichun la kikhet dan thusim isei tengle Bible changa chomcha kapansa ahin, kalekhel jongle Pathen in eingaidam intin, ahin Pathen vang chun, nisa hihen lang lhathah hijongle ahsi gei jong chibai boh dauvin atin, eiho hin, jan le lhavah noiya kilunghel a, kimao a lha kivei a lhisoh a hichu ahou tabanga kagel ahi, kei gel a chu. Nangin iti nagel chu kahepon. Hichu akikheh dan hin tin chomcha ihilchen nei chu chu hi. Kipa um lheh jenge pu, nasei ma banga chu mi jouse chu alunggel kibang lou hin na, mihem in lungput chom cheh kinei hin tia chu nangma gel dan chu ihet nom jeh uva chu ihin doh u hin, nangman jong lungtheng sel in nagel dan nahin seipeh uvin, nangma gel dan jong chu ahoi lheh jengin, dih jong dih kasa in ken jong na. Ahile tuhin, tuchan masanga la nahin sah ho chu ahit soh kei ati thei ahi, min angainom soh kei in, hijongle tua hi Pathen la nahin sah sunga ahiloule tulai tah a hi min nala sah lah a hi, hoiche la hi ngainom pen hinte tia nagel am, chuchu ipi la pen hinte tia nagel am? Tulai tah hi nam mite a ding le kei a dinga phachom tah dinga Pathen in eipeh u asadoh maimai kahin, Pathen la sem ahin. Hiche Zion khopi kiti la hi, tulai tah hi, ka nam miten angainom in, chule na ngainom uvin, ken jong ka ngainom e. Hiche la hi ka la sah lah dingin, ka nam mite le kei ngainom pen hinte tin ka gel e. Kipah lheh jeng Pu, hiche Zion Khopi la nati chu ken jong kana ngaikha in YouTube la jong kana ve in angai mama jeng in ahile hiche Zion Khopi kiti la hi kon asem a, ahilou le hiche chungchang a hi video album nahin boldoh uva, hoilai record nabol a ahilou koi koi kithopina noiya nahin boldoh ham ti jong chu neokhat nahin seipeh thei diu. Ka kipah e. Hiche Zion Khopi hi leiset jong ngai talouva, dammona jeh a vangam lam ana ngai a, hinkho ka man lai a, kati dan chu, leiset jong ngai talou liuva dammona ka nei ahi. Natna le satna Pathen in hichan gei chu eina pen. Hiche laitah a chun ala hi ka lungsunga hung gingin, ajeh chu lunggel ji jong umlou laitah a, hitobang la hi Pathen in ka lungsunga ahin het a. Chule asadoh dinga jong kilom lou. Nana vet nai le nahet ding ahi, ka tahsa lhahsam dan chu. Ahivanga, Pathen in hitobanga jong chu eidinpi a, lhasam tah a ka um laitah a eisahdoh sah kit. Ka seidoh nomna pen chu Pathen in asem la ahin, Pathen in eisahdoh sah ahi. Mihem kei hatna le kei chihna a ka geldoh lou, ka hatna a sah thei hilou. Hiche laitah a Pathen in akhumdoh ahi jeh in ka nam miten jong angaisangna alen in. Hichu Pathen in kei a kona ka nam mite aloupina amusahna khat hidingin ka gel in. Hichun hiche Zion Khopi hi ka lungsunga hung kihet in, kei jong asah ding ka thanom in, sahdoh kal ka ngah lel in. Ajeh chu Pathen in aloupina phona studio muna chu halna neitah a ahilou le ahung kisahdoh teng ahile hin ka nam miten angainom ding ahi ti chu kei lungsunga hung kihe ngei ahi jeh in ken ka het masat ahi. Hichun kei kana thanoppi in, ka thanopna ho khal lama Pathen in eipui in, Pathen in eisahdoh sah in. Ani khuni in studio a ka salha jou poi in, mitlhi in eidonbut in, ei chu kilhasetna hilouvin, ka kipa dan chu, kipana mitlhi Pathen koma lhung in, ei chu hing dinga jong kilom talou khat Pathen in eicho hing a, kei tobang mi lhasam khat Pathen in eipui a la eisah sah chu ka gel le, amun a chun loupi tah in Pathen in eimangcha in. Hichun ka kipana chu alen in le ka mitlhi in asuh in kana kap in, hitobang chun kap le mao pum in kahin sadoh in. Hiti chun, aum in hiche la chungchang a ka seibe nom ahin, Zion Khopi hung kisahdoh theina ding ahin, Pathen in mite ho lungsunga ngailut theina eikhumpi in, hiche ho lah a chun, ami chan cheh in phang kating hileng tam ding ahin, hetthei khat chu, inam sunga mi het jong ahin, U Lamgin Dimngal kiti pa na, cameraman pa khu nahet ding ahi. Ama khu ka phone in, ken he u, he u kana ti hin. Seibe nomna ahin ama chungchang ahin. Amasa a keima first step ti ding hin. Vahchoi dia lom kana bol a jong hi camera hi free a eipohdoh peh a, ima jouse hi aman, man bei a gari apohdoh a hita chu eikappi jing ahin. Atu chung Zion Khopi jong hi ama ka pansah nom kit ahi. Ajeh chu, amasa jong eikithopi ahi jeh chun. Ka phone in, kiphat lam lou hel chun, hitobang bang lung ka gel e kati le, aphat man tamtah ahin kaidoh in. Ka in muna chu gari ahin kipui a, mi tulai chu amaho chu jan khat atoh a editing khat achai le sum tampi amu in. Hiche jouse hin dalha, ka in muna eihung nga tho a jan khat hung geh a. Hiva chu jingkal a aman gari, amatah in gari eitolpeh a hita chu Zion Khopi chu ka ga khum u. Video shooting jong aman eibolpeh in. Hiche jouse hi chum alah hilou e. Hita chu man beisei a Pathen in alungsunga thu asei a, thanop theina apeh pa chu ka gel le, ama chunga jong hin ka kipah in. Hiche pa hi ka nam miten Zion Khopi angainom toh lhon a chu, aman jong pan alah dan chu neokhat na ka seinom in. Aphul ka lhun u le, Pathen jal in mite ho lungsetna ka channa ka tina chun, Thangjangam Khongsai, aman jong sum ka lah lou ding ahi. Atin man beisei chun aphat man tamtah akaidoh kit in. Eisah sah in. Hat leng bon ni le thum sa ding hijongleng kigun nalai. Hitobang chun ka hung um in audio mei mei hilou. Motion album ka tho ding ahi jong chun. Neokhat chu ka kino jin khat bou kahin khum in Zion Khopi na. Hiti chun ikithopi hi ka vet dai le. Gari eipohdoh pi khu khumna dinga kichat thei talou ahin, hichun gari eipohdoh pi kapa Doungam akitin kapa neote hin, kapa Doungam in gari eipohdoh pi in chule, Lamgin in video camera a gari ahilou le phat man tam ho ahin dalha in, chule, U Thangjangam ama in music hin izakaya studio abona aman man bei a eibolpeh hin, Zion Khopi chungchang a hin ama ikithopi ho ka sei thei sun. Hiche chu hi in mi tamtah chu ikithopi um jongle, Zion Khopi chungchang a vang chu amaho thum, khat gari, khat camera, khat chu music plus editing na abona studio hiche chu Zion Khopi chungchang a ikithopi ho. Chule kanam miten hiche Zion Khopi hi ngainom pen inte kala sah la. Ajeh chu kei sem ahipon, Pathen in asem ahi. Halna mitlhi puma ama koma itao theina dinga, inam mite a dinga Pathen in hitabang vahchoi dia lom Pathen in hitabanga halna mitlhi puma ama koma itao theina dinga hiche la ipeh jeh uvin, hiche Zion Khopi la sem Pathen ahi jeh in avel vel in ikipah in Pathen thangvah hite. Kipa um lheh jenge Pu, hiche Zion Khopi la chu achungchang thu ahile, hiche chungchang a kisaboi ho jong nahin sei tan ahile, hiche nahin sem lona jong Pathen in nangma nahin manchah a, nahin sem ahi chu akicheh tan. Tuhin hiche la jong chu achungchang thu hin sei jeh chun, mipi te jong ngainom ding katahsan in, ken jong kangainom in, hithei ding le tua hi studio a hi live a khatvei, chomcha hi jongle nahin sahpeh thei diu ham? Oh, guitar man da jeng tina. Ei din sei jeng e. Cha le jong ahin. Ni le lha ahsi ho khel lama Jerusalem thah khopi nom chu Zion chate tun lai alen nau. Lhunkal kangahlel Zion khopi. O chu gam nom ding dan kangaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsateh lenna. Kelngoi nou chu avah jing jeng e. Kipa um lheh jenge Pu, angai mama jengin YouTube hoa kana vetna angai toh chun tua live a kangai a ngai jong chu akikhetna jong um behseh pon, nathem lheh jengin Pathen in namangcha e ti akimudoh jeh in, nangma chunga kipa thu kahin seiyin chule Pathen jong kahin thangvah in ahile Pu tua hi, iphat jong chu chomkhat pi ana hitan, hiche la nahin sah toh kilhon chun la dang dang nasah ho, nala sah ho video clip, kibolna ho jong tampi ana um in, chu ho chu mipite ho toh ana vekhom hitin, chujou le chun kihoulimna ana banjom kit hite. Mipite ho tuni khoa Pu Thangcha Khongsai toh kihoulim u toh kilhon in, aman ana boldoh la, ana sahdoh la ho, video clip a kitho ho chu chomcha ana vekhom u hite. Em banga melhoinu, tangpam kahin lungsetnu, hibang loma melhoi hi, ahsi jong in tiu chu nang ngapna hi. Inop len lai ni gelna, sun teng tuni lhum mo, jan teng nang ngaina in, lungsung mitlhi alo. Ana ve o, chol hava loi ahin. Nei na tipna thangvan sanga ahsi kibol. Full moon jan kei dinga kana jam. Kinepna bang hitalou, full moon jan. Loi le paite dingin somai kimna jan. Kalungin kahin mu e, kalungin kahin mu e, kalungsetnu na somai, kalungin kahin mu e. He, he, he. He, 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 he. Kalungin kahin mu, nang kakoma touin, kamitlhi nei thehulpi, tahmelin la vang la ta, hinla lungin na hung lang jing. Ka phat hoi lai jouse, nang ka lungsetna in nei kou, o gin. ngai ju hen, ngai ju hen, thip chet tau hen, thip chet tau hen. Huipi le tuipi, huipi le tuipi chu a thip gel ta. Tuikhang len kinong, tuikhang len kinong, huipi anung in, huipi anung in, thilsem jouse jong, thilsem jouse jong, athun anung ui. Jesu banga gol pha dang kin ka nei poi, leiset ahin, aman ka hinna din cross a thina ahung tuh in ei lhetdoh ta. Tholha tao thei, nei lamkai jingin, hiche leiset ka khojin sungin, nangin nei umpi jing o Pakai. Ka hung kondohna le ka hung kile kitna ding Pathen, na semsa van tham jo le na gultohsa lha le ahsi ho ka mu teng, na loupina nei dalhah lou ka he vo Pathen. Keima jeh in Calvary lha ajon e o, ka Pakai chun avan loupi nahin dalha. Hallelujah, amen. Na pha e, o Pakai, kei dingin. Calvary a na thohna chonse keima jeh a cross a chun na hung thi e, nei ngailutna. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, nang bou nahi, Leng Jesu, ka hinna bulpi nahi jeh. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom. Pakai na anga kipah thanom a ka um jing theina ding, phalna lhagao chun nei lhakang lou jem lou. Pakai nikho chu koiman helou, vana vantil ten jong helou. Gucha banga hung ding i Pakai chu, lei gentheina khel a, khopi nom a chun Pakai jin ei ngah e. Keima dei a chol thei kahi poi, chu khopi a chu leng ding kahi jeh in. O chu gamlo ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu a vah jing jing. Pu Thangcha Khongsai in la ana sah ho, video clip a ana kitho ho chu ina ve tauvin, tuhin ama toh kihoulimna chu ana pan pai kit u hite. Pu, na video clip ho jong ina ve tan, ahoi thei lheh jengin, ahile tuhin, tuchan a lasa a na chena hoa hi, i nam sung uva chu award tampi vang chu um poi, hijongle, nangma lasa khat hina a chu award ho, na hin san um kha tam, um kha le chu, chu na hin seipeh thei diu. A um e. Lelte Award kiti khat 2011 in kana sangin. Chule Motbung a chun 2012 in Best Pop Singer, Classic Singer Award eipeuvin. Kavangphat ji ham, kavangset ji ham, kei kipeh jou a pat a ban kilen talou e. Hiche aban le award isei jin, ahsi kibom khun, kum sunga dinga ache pen tin, Laizo Digest in Song of the Year atiuvin. Award hi la jeh a award kamu hi thum ahi. Kipah lheh jenge pu, award hopna kin eiho nam sunga dinga um beh hih jongle nangin thum lang nang nakisan man chu kipapi na um lheh jengin. Ahile nangman lasa khat hina ahi, lasa ho hin anei tei dinga gun nadei ahilouleh nangaisah pen gun chu ipi hinte tia nagel em? Gun kiti le lasa ho hi inam sunga hin tamtah in mi tampin ana mu neuvin. Hichun gun kiti pa hi hinkho thenga mana lasah ding pa hi gun ahi na. Gun thengsel in la hi kisa le. Ajeh chu eiho hi hoilai muna gajil hi pouvin, ivangphat nau hi, i-o hi mo ngai na ngai jing na. Kijil jong hilou chu. Hitabang khat ineina chung chon a hin mite ho hin lasa hung kisep thah ding ho jong hin, ama pi khu imacha ane poi, tina khat gun khat hin nei u hitin sa leu hen. Pha ding ham na. Ti pa hi thenna a sah ding. Ahin kakipapi khat chu tulang in jong gun nei tah in asa tauvin. Keiho loi chu kahi ve gun neilou a sa chu. Jani la chu kavet le Kuga kiti ho. Kuga ahipoi, sorry. Kapu kiti ho eihung vil u chu. Kadammo chungchang a. Kavet le keiho love song sah lai toh kilou talou chu la. Gun nei tah tah na um uvin. Akivon dan u chu kavet le kei chun Kuga ho kabahsah jeng, gospel lasa ho kabahsah jeng ahi. Ajeh chu keiho sah lai chu ju le sa toh kichop hen hun ahin. Tun khangthah te ho hi kiti le kihen pon. Khangthah te ho hin gun nei tah na sa uvin. Hiche sang hin gun nei cheh na ding pa chu thenna a, imacha nelouva, thengsel a la sah a chepi ding pa chu, ahung khangdoh ding hon jong phachom intin, chule asa lai ho dingin jong phachom inte, hiche gun hi, thenna gun hi nei leu hen ti pa chu kasei doh nom. Kipah lheh jenge pu, adih mama jengin nahin sei chu, masanga chu love song sa ho hilou, joldei la sa ho hi mu le nang sei banga chu hitia chu akivon jong chu iti sei ding ham, kivon se deh duh thim ding, hitia chu theng sat sat a umlou na, hitia chu kimu hin, gospel la sa ho chu kitup chat chat na um hi, hijong tulai khanga chu nahin sei ma bang chun la sa ho jong hi standard nei tah in ahing tauvin, hiche gun jong chu tua sanga hoi jon jong ahin chepi tei diuvin jong kinem u hitin. Ahile pu, na la sah sunga hi hoilai lai gam, Manipur sung hijongle, Manipur sung hilou a, pam langa jong hoilai lai ho a, lasa a nache kha tam, chule hiche lasa a nache kha na ho a hi, hoilai a ipi kin a nache na ho chu nop nasah pen em ti ho chu neokhat nahin seipeh thei diu. Kakipah in, kachena jouse hi anom mo behseh chu anom pon. Anom thei soh in, ajeh chu kanam miten eina lungset uvin, eina ngailu uvin. Kei hi ajo a isei lucky kahina chu. Ka fans ana tam in. Chena jouse chu kiphat le chun khat mai thei hin na. Ei Manipur khala kachena hi Assam ahin. Khatvei chu kut kamang in, khatvei chu ipi kin ham kache, nivei kachena Assam ahin. Hichu bou chu hin mun chom a kaga potna chule Mizoram a toh kache bou chu hin. Adang a hin kana che kha pon. Ei sunga kala sahna anopna het thei ding ahilou le. Ka milmo khat chu ithusim a jong um tan tin. Lhangjol kiti khat, hiche Sapermeina langa khun Lhangjol khomun khat a. Ipi kin a mano chu kahe tapon. Hilai mun a chun, kathusim a sei ding chun, stage lhochim livan la kana sai ti thei ding khat. Amaho chun alhou mo a ana bol u hijongle. Kei ding chun thusim khat in aum in milmo khat na chun. Hilai mun chu kadin doh chu la an lhau, track an lhau chu kakichop chu la kasah le stage chu hung chim ahi chu. Hichu la sah ban chu kangah un. Stage chu alhim doh uvin. Tun vang chim taponte, atiuvin in kou uvin ma chu. Tuna chun kasah uvin. Hichu chu kasuhmil theilou khat na. Nangin namil theilou na nati jeh chun. Hichu, hichan chu sei nge. Kipah lheh jeng e pu, hiche stage lhochim liva la nana sahna a, Audience a na kipan lou chu kei jong vangse kisa lheh jingin, ti hichan geiya la nana sahdoh chu kipapi na um lheh jingin. Ahile tua chu nop nasahna, nasuhmil theilou nahin sei tan. Tuhin, lasa khat hina chu nopsahna hung kitoh ding, gentheina hung kitoh tei ding hijeh chun, gentheina ahilouleh hahsatna nato suhmil theilou lasa sunga na um le chong chu neokhat nahin seipeh thei ding. Lasa sunga suhmil theilou hi kisei le, ti chu alhang sung kipan jongle mi boi thei kha. Ahilouleh, hiche khoa kachena chun kiti le boi tin. Gentheina iti teng le, alhangpi a sei ding hin, tua vang chu kihe talou na, amun a kium lou phat hin. Lasa ho kigentheina hi seijou lou hi chu. Ma, i nam sunga mi het khat a hung umdoh kiti, lasa khat kiti hi ahahna tamtah um e. Ken kasei ji ahin, lhohlut tah a la sem ding. Ahile, tua vang chu kahepoi kati bang chun keiho khat lai chu. Lhohlut tah a la hin sem ding. Phat man tamtah jou lei bolna le, kolbu lei, ahilouleh chang lei, natoh ding laitah dalhah ding Lamka langa la khoma che ding. Ahi jong chu sum liu kit ding. Hin sahdoh ding, min ajah phat le, ipi ham akimu chu va chu, miss call kimu chu. Miss call kibol bol ji. Ahile, miss call tu ti kibol bol tin ipi ti mong mong hita ta. Iga le phone le na lasah cha ngai va le. Ati chu. Hiche jah na ring a chu i sum kiliu nalai. Ahile, lasa min in ngaicha i la ngai thim a ngainom thim ji va chu. Alasa chu ichi le, i kou lang u, aphuli ga lhun na ring lang a khun thanom hen hun tin gari ni hung pui uvin tin. Nilhah le chun lai sah sah khovah kei uvin tin jingkah le kithou talou. I thah ri um ji talou. Ahi phat le chun, kenga lam in jotna jong chu um da poi. Lasahna a ka gentheipi a, ka gentheipi jeh a, ka lolhinna khat ka seinom chu. Khangthah te a ban hung kisep ding ho jong phachom dem ka tina nom chu, Moreh a hin Music Award ana kimangin, i kum hitam, alen alen khat ana kimangin. Hiche kum a chun, ka gentheipi ka tina a chun nomtah a, la kilha a sah thei. No, sappao le lip sync bol thei. Ahivanga ka gentheipi nomna chu atahbeh a ka sah e. Ahi chu lasa kha jong kihilou. Stage a kiding doh behseh nailou a, ahivanga chu, hiche hi bol lou ding hita chu. Track ka lha ka sah le ka flop deh e, tulai pao le. Flop deh e chu. Ahivanga chu ka gentheipi tina hita chu. Na. Ahivanga chu ka seipeh nom chu. Mi sang ijat ham khat masanga hung flop pa hi, lakh ijat ham khat masanga ding jou hi. Hia chu ka lhahsamna hi ka lolhinna ahi ti thei hi chu na. Hichu ni chu ni chu ani kichang ka ting. Mi masanga kisuh flop na ding ahilouleh genthei ding dan a chun, la chun alhang ka ting, ani jui jui leng hichan ka phah lou mai thei hi chu. Hia chu hitabanga chu gentheipi ngai na la chu. I o chu sena gentheipi ahilouleh. Ijat ham khat a chu pan hin lah ngai e. Hichu ni chu gentheina chu koima na thoh jou lou. Thoh nom behseh lou. La lhau le mi koima fans ho ngol um talou na. Chu pan la kilai ati le. Akei chu ka flop vanga chu ama chun o tah a sa ahi ati le. Akei jong chu hichea kona chu hung kitil kho kho le. Hichan a chu mi hetna hung kiumdoh jouna chu kati na. Ka gentheipi jeh chu ahin. Atum beh a, hilai mun kache tia seithei chu aumpon. Sei jong kasei nompon, aumin. Ahivangin kasei nompon, alhangpi a, kenga lam ijotna jong aum dapoi. Chule, tua ipi ti chu kahepon, lasa ho chu chulai chun, koiman, ipi ti ham khat in ngaisang behseh pouvin, ala bou ngaisang u, ei ngaisang lou, tabang khat ana umin, gentheina ana kitoh dapoi. Kipa ume pu, lungtheng selin nahin seiyin chu gentheina ho jong chu, nachena ho jong chu natoh ding chu hetsah ahin, nanopsahna jong mi khat chun, gentheina jong nopsahna jong chu alou theilou ahin, ipi jong chu hile, nahin sei sese jong chu kipa um khopset jengin nagenthei jeh a chu, joh nahin sei banga chu gentheina nathoh masat jeh a chu nopsahna nahin toh thei ahin, min jong nahin ngaisang thei ahin jeh chun, avelin kipa thu kahin sei kit in. Ahile pu, nangma hin lasa khat jong nahin, ahile, lasa lah a hi, eiho society sung, Kuki sung hihen lang, ahilouleh Meitei sung hihen lang jongle, chuteni hoa hi, lasa nangma nangaisang tum aum le, amin nahin minphah peh thei diu ham? Lasa hi ineo a pat ana kithanom kati bangin, ineo lai a pat a ana sa ahitan, Pu Michael Luncha. Ama hi kaneo a pat a Senlaila nu kiti ho chu ana kingainu mama jingin. Hiti chun Pu Michael Luncha hi inam sunga dinga, lasa lah dinga kangaisang ahin. Chule Meitei nati na. Meitei koi jong, Meitei lah a hin Ranbir Thouna kiti ho nana het ding a. Meitei lasa lah Ranbir Thouna hi kana ngaisang a chu. Ajeh chu, ama hi lunglut tah a lasa khat jong ahi thouvin. Iti seida lasa ho kathan an nopin tina chu asa ho jong na, ngui asa ho jong. Hin, hiti kisei le, kathanoppi jeh in ama kona la khat inam sunga pot khat. Nalungtup alen e ti kahin semdohna khu Ranbir Thouna khun. Nanggi thamoi kanmal le tia sa a khu kangai khu. Pu Henlun, kei hi lami kahi chu, la lunglut kahi na na. Kathip lou vanga kasei in jo a. Hichun, hiche la ho kajah le, kanu gui bing in tin, kalei hung doh khu, guitar kamat na la khat hi kaga gel le, chun nalungtup alen e hung doh hi chu. Nanggi thamoi kanmal e ti khu atuin, ahilou le pem, ama kona khu hung potdoh ahi. Koima chun hepon tin na. Ahivang a hichea kona hung potdoh liu a khu Ranbir Thouna kana ngaisang. Kipah lheh jengin Pu, Ranbir Thouna na ngaisang jal a, eihon la ngaitah nalungtup alen e kiti la hin neidoh jeh uvin jong, kipa umin, nani hun chunga kipa thu isei uvin ahile tuhin ikihoulimna jong phat chomkhat pi chen ahi kit tan break chomkhat na la kit hite. Mipite ho, Pu Thangcha Khongsai toh ikihoulimnau chu break chomkhat na lau hitin break jou le kihoulimna ina ban jom kit diu ahi. Thangcha Khongsai toh kihoulimna chu break chomkhat ina lauvin, tuhin ama toh kihoulimna chu ana banjom kit u hite. Pu, break jouvin kahin lem kit e. Ka lem e. I kihoulimna ana banjom pei kit le hen, ajo a chun joldei la a pat a gospel la nahin sah thu jong chu neokhat chu ihin seitan. Ahile tua hi ipi jeh pentah a joldei la nana sah a pat a chu gospel la nahin sah ham ti toh hin, gospel la nahin sah lona hi nahin kho kikhel jeh a hung hi teitei hin na, chi nahin kikho kikhel hi, ipi ti nahin kho hung kikhel ham, na tahsan lhagao hinkho hi ipi ti hung kikhel ham ti jong chu mipi te hon het nom tei diu ka tahsan in, chu neokhat nahin seipeh thei diu. Masang Julesa toh love song kana boipi lai in, U Thangjangam te ho jong ahung in, a family in, Thangcha, Pathen in naman nom e, atin. Gamla tah a kon in eihung vil in eina phoh in, kana ngai pon. Mi tampi chun ka insunga jong, ka pan jong, ahilouleh ka nu ka pa hin, eingailu cheng ahin, eihil a eiphoh a um in. Hiche jouse chu ngailouvin, ngong vaiput a, ka thoh tah a hinkho kana man lai in, noplenna a hinkho kana man lai in, setna tinchang toh ka um lai in, love song kasah a, stage sunga ka lam lam lai in, mi pakhat dinmun dinga kitoh lou jong hintin. Hiche laitah chun ka chanu ahung na in, ahung dammo in. Dammona le natna hiche jongle Pathen in mi ankouna natna ho achom in. Hijeh chun ka chanu dammona chunga chun kisat dot dot a hinkho aman laitah in, Pathen in in ning in ka setna ho le ka phatlouna ho nampi ka puichat veina, vahchoi la a hilou a, gospel la hilou a, tidan chu ama lungdei hilou a, hitabanga manlou thu le la a kana boina chu Pathen in eihetsah in, hiva chun ka chanu kisat dot dot laitah in Pathen in lhagao in eihoupi in, thu eihil in, athina long chunga chun ka jinu ka lhem in, ka jinu koma chun, Boi, kap hih in, ajeh chu tunia naosen thina mu tabanga hi ka phatlouna le nam sunga nam mite ka pui phatlouna ho jouse ka lelhah a, tunia ka hinkho kikhel a, aphalou ka bol ho jouse namu lou tah ding jeh in kipah jon ti chu ka jinu kana lhepna ahin. Pathen jal in ka chanu long chunga hiche ka phondoh a pat a chu tuni chana hi ka hinkho hung kikhel a, komkua chang khat cha jongle hin ne louva, thenna hinkho kahin man a. Hita chu ka hung pengthah a, vahchoi la kahin sah ahi. Ti chu achomlam pen a ka pengthah dan ka seichen nom ahi. Kipa um lheh jeng e Pu, vangsetna chung hijongle, hitia lhagao a hinna nahin kimu a, kisemthahna nahin kinei chu kipapi um tah nahi in. Ahile tuhin, la sah tilou a hi nangma hi mihem khat hina thanopna kinei cheh in na, nangma thanopna ipi ipi nanei em ti jong chu het nom um in, neokhat nahin seipeh thei diu. Kei vang la tilou adang in jong thanop dang e. Ajeh chu la hi mantam kasan. La sa kahi hi tong kakisa uva. Leiset a jong kasah ding, vangam a jong kasah ding. Thil dang het dang e kati chu. Ajeh chu la sah hi tong kakisa in. Hiche la kahet jong hi phatante, thil dang kathanopna umpon. Ajeh chu la kiti hiche vahchoi la Pathen thu hi heng kating, Pathen vahchoi la hi heng kating, thil dang vang kathanom pon. Ipi tile kanam mite hi la a, vahchoi la a kapuihoi thei diam ti pa hi kataona, chule kagel jing ahi. Hijeh chun thil dang a hin kakiseimo be pon. La a hi kanam mite lunglutna, la a alunglut theina diu ti pa jong hi, aninga Pathen koma kataona hin, la a dingin kakiseimo nom pen in, kadei pen kachangin, hiche kachan hi keima chih vang hipon tin, Pathen in hitabanga la a thanopna eipeh a, avahchoi la thanopna eipeh a, ala sa thei dinga eisem hi kakipah in, avelin Pathen kathangvah in, chule thil dang thanopna hi kanei pon, la bou hi kathanom in, thanoppi jing theina dingin jong Pathen in eiumpi intin, kei goh thanom hilouva, kei jal a jong kanam mite khat le ni beh hi vahchoi la a thanop theina dingin Pathen in eiumpi intin, kanam mite jong lungset intin, hitabanga puihoi thei dingin Pathen in ibonchauvin eiumpi u hen e, kati nom in a. Kipa um thotho e Pu, thanopna dang nei hih jongle chun la naneo a pat hung thanom nahi jal chun tuni chan geiya la bouseh a thanom tah hitia nalung nagel thei jong chu kipapi um lheh jengin. Ahile chi hin sei toh kilhon chun tua hung khangthah ding, khangthah ho lasah lama lunglutna nei ho na, lasa khat hung hi nom ho dinga hi thumop nom ipi nanei am chu chu neokhat nin seipeh thei diu. Lasa thanom ho thumopna. Lasa thanom akiti le, isei bangin Pathen thun lut le. Lasa hi thanopna hi Pu Solal in min Pathen anei cheh e ati tabangin, min pa nei, ama aman pa nei cheh e ati tabangin. Leiset Pathen ten, ahilouleh Satan in alungsung asip dinga, Pathen thu amu thei louna dinga, love song ti ding ahi. Manlou la thanopsah a apui mong jong aum da pon. Hichun lasa thanom hi lah lah dinga, vahchoi la a hung sa, hung thanom ho hi. Hiche hi ding hin katem nom uve kati chu. Love song a hilouva. Pathen vahchoina joh a. Ajeh chu nakhangdon lai nasempa geldoh in ati laitah a. Akhangdon laitah a sempa geldoh sanga. La bong la bai a lunglut a. Hinkho mang kanam sunga tampi um. Hiche kapuna in, hichun lasa thanom ho, khangthah ho, Pathen vahchoina in thanom u hite. Pathen vahchoi dingin jong kigo u hite, ajeh chu khangdon lai hi Pathen adei. Hichun khangdong cha Pathen kana vahchoi lou jong tampi kapuna in ajong um in chu chu seidai in kating. Hichun kin jong kan tosa ahi jeh in, love song jong kan sa, gospel jong kan sa ahi jeh in, mi tamtah chun sei le, nangin love song nakisah chimset a ati ding ahi. Leiset a chu lung nachimna umlou ahi. Ijat in sang kating tu geiya, Pu Beni hon jong asah a lungnau chim nailou ahi, achepi nalai ahi. Lung nachimna kiti leiset a umpoi. Hichun lung nachimsetna vahchoi la sah ding, love song la sah ding nagel khat thil le chun iti ding tam. Pathen vahchoi man louva khangdong khat nathi ding anompoi. Ajeh chu mi tampi het man lou louvin athi tai. Hichun lasah thanom a kanam sunga khangdong te ho. Vahchoi la joh hihen. Hiche ding chun Pathen in kanam sunga lasa ho lungsunga thu sei hen. Kipa um lheh jeng e Pu, nathumopna chu khangthah te dinga jong kitilkhouna hite hen lang. Ahile tuhin, tu masang jep chun lasah lama kiloikhomna, amin jong seida tin kiloikhomna khat chun, tua hi, tua kona mipi te ho koma track hi phal talou ding ti thu khat ana gingin, social media hoa jong kinelbou tamna tampi ana soh in. Hiche chungchang a hi nangma lunggel, track chungchang a hi phal le phal lou a hi ipi lunggel nanei em chu neokhat nin seipeh thei diu ham. Ajo kasei bangin, genthei tah a, ahilouleh, hahsa tah a min track aga kisem hi chu. Facebook a jong kasei in. Buhon min sa kikoina san jong, ni bah in tina lai ho hi kalung akham e kati chu. Sah di bou vat di ta chu. Lasa hon hung kiseimopi a. Ijat ham khat boina hung kitoh a. Lamka lang peh la ga kikhum a. Imu lou a chu la hung kigel a. Hichan geiya la thupi dan chu kati na. Hichan geiya la chungchang a hung boi ta. Asah di lei lei vat ta chu track jong um sai ta. Hichu asapa koma chu phone ga bol a, heo, nala hi kasah nom in track neipen lang. Ahilou track aum tan, nala hi kahin sah ding ahi, ngai kasah dan, ti chu ipi asetna um am kati. Na, angai in kasah nom in, hichun heo, tun lha taona nin kop in nala hi kasah ding ahi. Nang um hih jongle chun kahou insunga, tun lha nala kasah ding jeh in, taona nin kop mo heo. Ti chu ipi kamsil ham kati. I kamsil pi sah lou di chu. Min chu chan geiya genthei na hin toh a, abeisa sah ding kisan chu. Hibanga la sah chu athanop ahi a le, langkhat a hitabanga nilkal ho kati hi na. Itiham khat a track a i ne kiti chu, la sa ho chun track chu ki i di lou pi chu. Langkhat a, asa ho hetpina a chun jong, halkhat beh kipa thu jong sei tau. Na, kipa thu jong in sei uvin lang, hiphat chun ka kipah e, ti o chang chu, i sei bom teng le, Pathen jong kipah di chu mi. Hiphat le chun, stage a na din a na sah phat jong le, lungngam pi la na sah di chu. Hiphat le chun, halna nei tah a na sah doh thei di chu. Tua a kigu tabanga, asapan jong hetpi lou. Abang kom hi kama ajina khat khu, pasal khat in la kisa numei hon track hin thum tabang. Hilou. Pasal hi a, sahdoh tei tup mai le chun, asapa tah tah kihong e ti ngai chu. Hia chu, ka gel dol in lasa hon track hi mo i pon tin, athum ho hin, athum dan u hoi ji lou. An it kha e, an it kha lou ham, Thingboi, track chu ga thum taru, ti tabang khat i um ham kati chu. Hia chu kamsil pi sah pou tin, lasa hon jong ka sei khel lou va, ka het khel lou le, ana it u hi jong le, it dau tin na. Chule athum ding hon jong, phaten thum u te, hi chu la sim hi bei hi pon, la ga khum jong bei hi pon, abeisa na sah ding kisan a kipa thu na phon nom lou le, sah rai jing in kati chu. He, track chungchang a chu ka sei nom hi. Kipa um lheh jeng e, pun na sei chu adih mama jeng in, ken jong kana gel doh be pon, hijongle, na hin sei chu dih mama jeng in, lasa hon jong na lem lou chu, min hitia na lasa angai e, ahilou le, na lasa chu angai in ken jong chi, tun lha le ka sah nom in chi track nin pi thei dem ti chu na lem lou hin na, na lem lou dang tun na jong um pon chi na sah va. Hichu a kona chu na ho na lungsung kisuh tho va na kipa pau chu hin thupi chu. Chi chu track thum hon a it ne ti ho chun a thum dan pa joh chu dih lou hinte ti chun na hin sei chu, hi teitei ding hin hijeh chun, chi na hin sei chin jeh jong chun, na chunga vel in kipa thu ka hin sei kit in ahile pu tua hi lungsung tong kha thei thei, lungsung tong kha tah tah, la ngai tah tah tampi na hin sem doh tan tu chan hin. Ahile tua hi maban a hi ipi tohgon, la sem be ding, sah be ding hilou le adang dang ipi tohgon na nei um le neo khat nin seipeh thei diu. Tohgon hi ka sei bangin, thil dang jong het dang in la hi aphaset e kati bangin. Pathen in jong ei dinpin tin, ei umpin tin. Maban a hin ka hung damdoh a, ka nam miten ei taopina le, ka nam miten ei ngailutna ahilou le, ka la sah kal a ngalalna hi Pathen in jong ei hetpin tin, ka hung damdoh teng le vang chun aban la ka khum ding ahin, ka khum guh hilou va, maban a chepi ding ahi, Pathen in ei hetpin tin kati bangin, mihem keima hinan imacha um jou pon tin, hijongle ka lupna thim a hitabang mi veisipa, mi dammopa in aban chepi ding le, ka nam sunga, khantouna hi diham ahilou le, ka thanopna ti nge na, ka hung damdoh teng aban chepi dinga ka gel hi, ka lupna ahin, phone ka ve jin, YouTube a ka lut jin, Hillsong te ho, lasah ho ka ngai jin, ka mitlhi asuh jin, ipi jeh ham iti le, ipi ati ahile hin, eimite hin live concert ho hi um jou lou ham. Na, i dei phat phat na. Pa, lungset tah in, na vahchoi la sa nom jing kahi, nani hetpi in lang. Amaho bang jong hin ka sa nom e, kati ji chu o. Ahi chu mi live an bol a, an bol teng chu, thanop um dan chu na. Achom ahi, eimite sunga hi. Kikhelna jong um be lou, kum ijat hitam, track system a hitia hung chena ho hi. Mi veisipin, atongdoh dinga jong kilom lou pen kei hin, hichu hi ka puna jin, ka lupna thim ahin na. Hihin ken ka dei hi hile. Ipi tile, ka sei in ka jinu koma, ka hung damdoh doh vang, hiche lung ka gel lai tan ka jinu koma, ka hung damdoh doh, music ka jil ding, i nam sunga hi band ka phu ding. Phatah ka chepi le ka tile, ka golheng lhon um pa chun, hiche ka sei chu ka jinu ding hang chu nuijat jong um intin, ipi na dam ding jong kisei jou lou chu eiti be min na. Ahin ka puhnat, ahin ka puhnatna Pathen in ei hetpi intin, i nam sunga i kikhelna diu jong hintin, hiche pa hi ka chepi nomna. Maban a hin, ipi chu kibol hen nang le live band um thei a, hiche sanga tua sanga hel jo a, stage sunga i din uva Pathen loupina i mu thei diu ham ti pa hi. Hiche pa hi ka gel lai tah ahi. Gel jong ka gel hi, Pathen jong ei lolhinsah nante kati ji chu. Ajeh chu, ei tabang dinga chu hijou hijongle, Pathen in agon teng le ahimo um pon. Hichun hitabang dinga hi ka nam mite ka hung damdoh a, ngaichatna ka nei a jongle, ka nam miten jong in hethem uvin lang. Chule, boldoh leu hen kei phatchomna ding kati hilouvin na. Kei guh hilouvin, i nam sung jong i phatchom ding ahi jeh in. Hiche tohgon lunggel ka nei pa hi, panpina thei thei a i panpi jong, ka ngehna jong hung um ding ahi. Chule, panpina lah a dinga, ka taona nom pen le, tunia hitabang i kihoulimna ana ngai jouse koma ka seidoh nom chu ka thanopna ni doh toh lhonin, mabana chepi ding ni doh toh lhonin, hitabang lunggel ka nei pa hi kei ding imacha tohdohna um thei pon tin tahsa mihem hinan. Hichun taona ni kop uvin lang, hitabang i nam sunga live band a um thei a. Ken jong ka ngaichat phat phat na, i nam mite anga hi live a Pathen vahchoi la ka sah ding pa hi, ka nam miten jong taona ni geldoh uvin lang. Na taonau jal a ka hung dam ding ahin, ka hung dam teng chule, hiche lunggel ka nei pa hi, ka nam miten hetpi un ti chu, ka phondoh nom in. Chan chu mabana chepi ding ka seina toh lhona, ka nam mite koma taona ngaichat ka phon nom chu chu hi. Kipa me pu, damlou, tua na damlou pet na hijongle, na tohgon ho chu kipapi um tahtah ahin, kinep um tah ahin, nahung damdoh tei a chu nan boldoh tei ding chu kinep um in, nang jong Pathen in damna nahin pe tei in tin, chuchu hin boldoh tei in ti chu ken jong kahin vailhahna nom hin tin, ahile pu, ajo a jong nahin sei tan, la nasahdoh, mipi ho anga napohdoh lou lai, la themkhat um nalai natin. Hiche ho lah a chu ahithei ding le, la nangin nadei lhen la khat, chuchu mipite ho toh ngaikhom dinga chomkhat nahin sahpeh kit thei diu. Christa hinkho dihtah iman titi chu gentheina hi alou theilou ahin. Hichun kasemdoh nailou, kasemdoh nailou kati, kasahdoh nailou aumin. Gentheina kala chaina khat aumin. Christa jal a gentheina hin halna eipe, leiset na hin tonsot gamchan eipuilut thei. O gentheina hethem louvin nopsahna ding kana holin kahethem ta, vangam kalbi, o gentheina. Kipa e. Kipa um lheh jeng e pu, na la chang ho jong gil thei in, chule na o jong angai in, mipite ho lungsung jong asuhthou jing ding katahsan in, chulai jong chu hung sodoh a ngaikhom ding kinep um lheh jeng in. Ahile pu, tu masang jep a pat a hi social media lah ho a ahin min aseina ho a kon hin, na dammo thu ahung kijah a pat a hin mi tampi na in mun tah a nahung vil a kithopi nahung pe um in, chule social media lah a kon a hin jahna a kon a gamchom a pat a hitia gal a pat a kithopina sum le pai nahin kithopi jong tampi um in na. Hiche ho koma hi amo in a hung ho chule akoma jong nasei tai hijongle, tua hi agom a gampam a pat a kithopina nahin pe ho koma jong chu ahile in a nahung vil ho koma jong chu kithopina nahin pe ho, nahin taopeh jing ho koma hi seinom ahilouleh temna nom nanei um le phat chomkhat nahin lah thei ahi. Kakipah in, in mun a ihung vil tampi aum in, Pathen jal a. Chule in mun a hi jongle mun chom mun chom a nasei banga kithopina hin nei jong aum in. Abang in kahin taopeh e ti jong aum in. Ahoi hile kakipah in ajeh chu, ahoi hile kakipah e katina chu, kei hi kei a kahilou phat a, dammo jongleng, kasunga um Christa amu jal uva, ngailutna eichan jeh uva chu, hitobang kithopina ho kamu e. Keiin ju le sa neng kating, love song a chun ana bol bai nalai ing kating hileng, tunia hitobanga kanam mite ngailutna kachan lou ding ahin. Kei ingailut nou chu thil chom in kakoi in. Kei neingailut nou ahi behseh pon, kasunga Christa hi namu uva, kasunga Pathen thu um hi namu jal uva, neingailut u ahin. Hichun eingailu ho jouse hi ken kalethuh jou pon. Kanei Pathen hin michang cheh in nachung uva ajat jan nalepeh untin, chule kakom hung lhung jou lou, taonan kahin kop e tia imu nom vanga imu theilou ho jong tampi aumin, amaho jong chun ipeh lou vanga ingailut lou ahipon. Amaho taona jal a chu bon kalolhin ahi. Tunia hi chun taona thahat in thilpeh thil chom ahi. Kipana jal a chu sum eikipe ho jong chu kakipah thou e ahin. Hiche ho jouse chung vuma, hiche ho jouse khel lama chu mihem khat in mitlhi lunglhi uva eitaopeh ding hi mantam tah ahi. Hichun muntina ana um, eingailu a, muntina ei Manipur bou hilouva gampam pam a um hon eingailut uva, Christa jal a naicha neimu uva, Christa jal a sopi deitah banga neimu uva, Christa jal a hitobang homthona, nahomthonau, nami ngailutnau, nami khotonau kachan a, hitobanga taona a pan neilahpeh uva, taona a pan neilahpeh bou jong hilouva, sum le pai jong neikithopi ho hi kagel le thupi kasa in, kei bou kipah pong ting ahilouleh nang bou kipah pon natin, neikithopinau, neitaopehna ho Pathen jong kipah ding ahi. Hichun iboncha keiva ikisuhto uva kasei banga live band um henlang, ibonchauvin Pathen thangvah khom leu hen kadei. Chong Pathen eigonpeh nante. Hichun nangin kipa thu seina nati, amin cheh in kapan jou pon ken. Hiche langa um ho, hiche langa um ho kati jou pon. Hijongle hitabanga ga min phah thei chu eiho Christian tahsanna a um ho chu thil chom min a chom in kingailut diu dol ahitai. Nam khat hin dol a, mun chom gamla tah a ga um tahsanna kibang ta hijongle, khankho le nam khat hinna jal a Israel a um ho, ga hethei a Pu T Hangsing, jinu loinu te ho, chule ga hethei a ka pat thu hin, sopite hon Israel a pat in jong kithopina ho jong ihin peuvin. Hichu hi ka gel le, hichan gei jong hin Pathen in na tong in, i nam sunga hin na. Hichun nam mite ngailutna ka chan theina hi ka Pathen jeh hin, ama Pathen a ka nei khah jeh in tunin, avel vel in ka thangvah in, avel vel in kipa thu ka sei in, ama Pathen a ka nei khah jeh a ka nam mite lungsetna le ngailutna ka chan ahi jeh in avel in Pathen ka thangvah in ahi, nahom a ang ahin. Kipa ume Pu, ahile tu hin social media khang ahitan na, tulai khang hi. Mi tam, na jong social media, Facebook lah hoa tilkhouna thu hen lang kipa thu hijongle na hin sei jing in, mi tilkhouna thu ho na hin sei jing in, ahile tulai social media i nam sung uva i man dan uva hi nangma lunggel neokhat na hin seipeh thei diu ham? Tulai media kiti teng le ka het khel lou le tu eini jong hi na. Hichun hitabang ho a um ho hi kipa um e. Ajeh chu hitabang ho hi ka thanop pi e. Hitabang media ho, ajeh chu galang panga um a hung jou lou hon jong kipa thu ahin sei thei ta. Ai chan, am chan dan chu, lou chu hichu chan a nen lang hitin ana kijan u sopi. Ahilou le, media um phatchomna chu ka hin tao kop me, ahi ti e, phatchomna ta ahi. Hichun hitabang media mangcha kipa thu isei jong um e. Hichun hiche media um hi kei jong ka kipapi, ka thanop pi ahin, hitabang media thu iphah jeh in, khatvei lah chun ka hilchen nom khat um in, hiche media iphah jeh hin na. Nuina um taponte leiset a ka hin sungin kiti khat hi, la khat Saikul langa ka tupa David, Lam David dinga kana sempeh la khat ana um chu. Hiche pa chu edit abol uva, ka photo ho toh hin ahet u. Nuina um taponte henu i hinkho ati chu ala hon. Ala kei dammo toh chun hung kitoh chat ka nu toh ka lim ho ma um kit le. Hijeh chun hichu kho ahin suvin. Ken jong kana mun, ka lungdong ahi chu. Ajeh chu kei jong eidong u le pha ding a. Ka sei nom chu hiti hin i kidong pon ta, kiletsahna a ka sei hilouvin. Ka hilchen nomna chu, ka dammo hi lungjin pi a, ka dammo jeh a hi lunggim a, ka dammo jeh a hi lungneo a, kap ma mau pa ka hilou chu. Hiche dammo na jeh a i nam miten hibanga i ngailu thei a. Hiche dammo jeh a Pathen in la jong in pe uva, Zion khopi jong hung doh ta. Chule thi jongleng hiche leiset sanga nomjo van khopi kilhung dinga. Ipi tia le Thangcha chun nuina um taponte ta chu adammo jeh a chu kilhaset ding ham? Kei hiche jeh a chu ka kilhaset lou hi chu. Hiche dammo jeh jong hin Pathen thangvah u te. He Pa, Thangcha dammo na nahin pe a. I nam ka nam sung uva jong kei a dinga jong vahchoi le halna neitah nahin sodoh sah jeh in nangma ka thangvah e i ti diu hi bou chu. Hichun hiche tahsa dammo na pa hi gel thupi pou te. Ka gel thupi lou laitah a hiche la hung kisodoh chu ka lungnom lou chu. Ahethem lou khat in chun Thangcha hi kilhaset set hitam ta agel mai thei chu. Hijeh chun, hichu ka gelsah nom poi ka nam mite ho. Ka nam miten Thangcha hi adammo vangin alungleng poi. Ati di joh hi kimusah le kitia, hitabang lunggel kinei laitah, nuina um taponte. Henu jan dam jou lou ka netna ti khat, ka lal chaina khat, kei thusim a a-ondoh jing pau vang ka deilou e. Hichun koi soh hijong chu ka hepoi. Ahijongle hiti ho tabang media khat a thil khat kiso chu vannoi mun tina Kuki chate usin amu ding ahin. Hichun hitabang kithethangna phalou ti di hitan tin. Hichu hi bol pou tin, i bol diu jongle asapa le alim neipa ipi ham kiheto hitin na. Bol khom leu hen. Hichu khantouna hin tin hiti louva, hiti te iti le bol vaivei a phingphung ti ho hi khantouna um be lou ding ahi. Hichun ka kigotna toh, Pathen ka kimuna toh, hiche la khu an bol pau khu ka gel le, kitoh thei behseh a ka gel lou jeh a chu, neokham ka sei hin an bol pa, an bol nun jong nopmo sa hih in lang. Na ka sei pa hi chu hi nopmo nan gel pou tin, ipi ti ka chon le, dammo jongleng, lhasam jongleng, damthei jongleng, ipi ti chu ka um le min Pathen loupina kei a kona amu ding ham ti ka gel ahi bouvin. Hichun hitobang damona a kilhaset chu ahile Pathen loupina kimu beh lou ta chu. Hichun ka kilhaset poi. Akilhaset tobanga nei bolpeh u chu, ajo khat le, Pathen lunghanna chu kha ding ham. Hichun bol pou te, kihoutoh jiu te, media thil bol te phat le na. Hichun media hi aphatchomna alen in, hitobanga kihoutohna lhahsam teng le boi thei ahi. Ti pa chu chomcha sei nge. Adih mama jing e pu nasei chu, ken jong YouTube hoa chun kana mu jin. Chule hiche kiu chu hipon Zion Khopi kiti la jong chu YouTube channel nei jousen a upload tobang ahi na. YouTube ma khu i vet le tampi um jing in chu tobang hi. Ahi thei ding le ajo a track thu i sei tobang chun. Asapa hilou le, ala neipa beh chu consult bol jiu tin, kihoupi jiu tin chu, achu phalna i lah jou phat na le bol ji leu hen chun hoi mama ding hin chu chu. Mipi te hon jong i kichih theina ding uvin, sei kit hitin ahile pu tua hi achaina dingin. Tuni khoa hiche kihoulimna Impact TV Kuki channel hin kibol doh ahi. Hiche nam sunga dinga ichan geiya aphachom in atiam chule aphachom poi natiam hiche nangma lunggel neokhat nin sei thei ding. Chu iti kisei ding ham, kei jong Impact TV chu kalah beh lou ahin na. Kana vet behseh lou ahin. Ahi jongle, ipi dinga hitobang kibol doh ho phatchom da ding ham. Hia chu ihon bon, man bon iman gei u hita chu me. Hiche hung umdoh ho hi dem ding hi ha, ahilou le seiset ding hi ha. ISTV na um uvin, Impact na um uvin. Na. Khantou machal theina dinga, na kihoutoh ding u. Hiche ho hi phachom tah dinga tia. Hitobang thil kabol hi pa, aphatchom theina dingin ta, taona toh thua. Inam mi tia dinga, min Pathen loupina amu theina dinga. Manchah phatah a pang dingin pa, nangin nei umpi uvin ta. Abol ho hi na kilhan jing ding u. Khantouna hina dinga na bol diu ahi. Ipi dinga phatchom da ding ham. Tunia, Pathen thu isei khom a. Kei a kona, ahilou le, nanga kona min Pathen loupina jong amu ding ta hila. Hiche iti Impact TV chu aphachom poi iti ding ham. Hia chu hitobang khantou machalna ho hi. I thengtah sei dinga hichu ahung khantou ji louna hi kidemna hi ji chu. Hichun kidem pou te, kitosot tho te na. Hichun, ahiti, akhati, nang kei ti umlouvin. Inampi lungdel in ajeh chu sapten asei le, la hi border umlou atiu. Boundary umlou. Inopna muna kanam mite kiti le lhing jing. Nangho keiho umlou, hiti tobang hin chepiu hitin na. Hichu nampi level a natong ihiuvin. Ilungneo lou diu. Na, hichun hiche Impact TV ken jong kaphatchompin, tunia isei jong Pathen in phatthei aboh ding, angai phachan lungsunga halna um ding ahi. Hichun Impact TV nabol doh u kakipah in, kei jong hilai muna kahung dinna hi, kipa thu kasei a, Impact TV jong damsot hen ti chu Pathen koma vang kathumpeh na ahi hen. Kipa um lheh jeng e pu, tuni khoa hi, tahsa dammo pum hijongle chun, kakounau nahin sanpeh uva chulai muna kihoulim thei a um a, chule kihoulimna jong chai thei a um jeh in, Pathen thangvah hitin chule nangma chunga Impact TV Kuki channel, insung mite jouse thakhel in kipa thu kahin sei in. Chule mabana jong, natohgon ho adeh a, live band bol ding nati ho tobang jong chu, hung lolhing tei in lang natahsa dammona a kona jong hung damdoh tei in ti chu kahin vailhahna nom ahi e. Mipite ho tuni khoa, lasa minthang tah in nei u, Pu Thangcha Khongsai toh ikihoulimnau chu hichan chu ahitan, chule mipite ho koma katepbe na nom chu hile, Pu Thangcha Khongsai hi atahsa adammona a kona hi tua hi themkhat hung damdoh hita jongle adamtheng naipon, hijeh chun taona in kop jing u hitin, chule kithopina jong, mi tampi chun kithopi tauvin, mabana jong kithopi thei chan in kithopi u hitin, hung damdoh tei a, eiho dinga, la ngai tahtah, chule kitilkhouna thei tahtah hin sahpeh diu kinem pumin, ama jong hi ana geldoh jing ute ti chu, mipite ho vela kahin temna nom hintin, tuni khoa kihoulimnau hichan chu ahin, mabana Impact TV Kuki channel chipin thei talk show a hi ipi thu ipi koi toh hung kihoulim uvam ti chu mipite hon thanom tah in anga jing diuvin kahin tem e, kakipah e.